Ćao, ja sam Milica, instruktorka sam joge. Podučavam jogu 2 godine, a samom jogom se bavim 7 godina. Do joge sam došla u potrazi za rješenjima za napade panike, anksioznost i depresiju. I kroz nekoliko mjeseci redovne prakse, pranajame, same fizičke asana praksi, meditacije, vidjela sam ogromnu razliku i smirenost u svom nervnom sistemu. Naravno, nastavila sam sa praksom narednih godina i negdje pred kraj studija odlučila da upišem instruktorski kurs kako bih mnogo bolje razumjela širinu i dubinu same joge. Vidjela sam na svom primjeru koliko mi je joga pomogla u regulaciji nervnog sistema, u svakodnevnom životu kroz prisutnost, smirenost, prisutnost sa svojim dahom, smirivanje tokova misli i poželjela sam da još više pomognem sebi završavanjem kursa, ali i da potencijalno otvorim sebi vrata da pomognem još nekome ko prolazi kroz isto ili slično ono kroz što sam ja prolazila ili prolazim. Za minimal yoga kurs sam se odlučila sasvim intuitivno nakon 1 ili 2 Instagram reklame. Ništa me drugo nije vuklo. Osim toga, vidjela sam na sajtu da se obrađuje istorija, filozofija, anatomija, sve ono što mi je bilo bitno, ali da se dosta uči o tome kako da budeš instruktor i podrška i mnogo više od instruktora, od davanja samih instrukcija kako da se uradi neki položaj. Na kursu se radi na tome kako da ti budeš zapravo joga učitelj, ne samo instruktor. Tako da nisam imala sam velika očekivanja na početku kursa, ali sam završila kurs sa prevaziđenim očekivanjem jer smo učili mnogo više od onoga što sam mogla da pretpostavim i radilo se na način na koji nisam mogla da pretpostavim da će se raditi, a to je korištenje i kritičkog mišljenja, ne samo slepo praćenje nekih instrukcija i načina kako nešto treba, već se uči zašto se nešto radi na jedan način, zašto se radi na drugi i kako nešto primeniti da ima smisla za svakoga ko dođe na tvoj čas i za sve nas koji smo u tom trenutku bili u 4. generaciji. Kao nekome ko je završio biologiju i ko je veliki štreber, uživala sam u primenjenoj anatomiji na kursu, gdje smo stvarno učili da povezujemo, da razumemo i kosti i mišiće i samu strukturu yoga asana i kako da se nešto prilagodi nekome ko ne može i zašto ne može. Naučili smo da razumemo i posmatramo ljudsko telo pravilno i strukturirano prikazano. Odmah nakon završenog kursa počela sam da držim online časove, počela sam da držim časove uživo, časove u prirodi. Posljednje 2 godine sam radila i u grupama, individualne, poluindividualne časove. Održavam i razne yoga radionice i uživam u tome više nego bilo čemu što sam mogla sebi da omogućim. Pored samog znanja koje se stekne u ovoj školi, steknu se i prijatelji za ceo život, što je bio slučaj u našoj 4. generaciji, ali i prijateljstva koja smo stekli sa ljudima iz drugih generacija. Naravno, ova škola je mnogo više od samo škole i obuke. Zaista se formira jedna nevjerovatna zajednica sa učiteljima, sa instruktorima koji izađu iz te škole i sa svim vežbačima koji dolaze na časove. Nakon samog kursa, kroz samo nekoliko mjeseci, život mi se potpuno promenio iz korena, gdje sam morala da počnem iz početka, ali sam imala dovoljno sigurnosti, samopouzdanja i bistrine u glavi da donesem neke teške odluke koje su ispale najbolje za mene. Minimal yoga školu bih preporučila svakome ko želi da
nauči kako da razmišlja svojom glavom, kako da nauči da praktično primenjuje znanje joge, ne samo kroz neko ponavljanje, već kroz pronalaženje sopstvenog glasa, sopstvenog stila, kroz yoga praksu. Ova škola nije samo za buduće instruktore i učitelje joge, već za svakoga ko želi da integriše jogu kao pojam u svoj život, što je mnogo više od samo fizičke asane ili pranajame ili meditacije. Dok mi čekamo napredni kurs u ovoj školi, vi se prijavite za osnovni jer se sigurno nećete pokajati. Namaste.